Malɛ yɛn gua̱a̱th diaal in ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Yɛ kɛ kui̱ kööb raan iPhone 17 rɔm ɛ gua̱a̱k kɛ kuɛn ɛ mi ro̱ŋ mi ci bi niɛn ɛnɔnɔ. Ɛ yɛn ɛ fi̱i̱r di yɛn ɛ cɔw di ji̱ köl. Wun mi ci muɔɔr diaal thuk. Cɛ waydu näk, cɛ nɛɛru näk, cɛ guru mi tɔt mi te pɛth bäkɛl cɛ näk, cɛ ciekdɛ muɔɔr mi ruet cɛ näk mi ci thiaŋ pɛth da̱ŋ rɔw bɛ dap. Cɛ gua̱l len ku diaal cɛ kɛ thuk. Cɛ muɔɔr dɔɔŋ mi tekɛ run ti ɣëë ti cɛ näk. Ɛ kɛn ɛ pek tekɛ dɛ kɛn ɛ cuɔp. La fi̱i̱l i̱ di yɛn ɛ cɔw di ji̱ köl. Cɔw mi ci ti diaal tɔ cikɛ lɛ. Ta̱a̱ la fi̱i̱l i̱ di. Wuni yɛn kalɛ bal lɛ. Ala Nuääri jiɛɛk ɛ gui yɛn ɛmɛ, Nuääri jiɛɛk ɛ kual yak wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kɛ ŋäc ŋuanädɛ. A jɛn bia kuäär wi̱c muɔ̱ɔ̱n run, my friend. Let me tell you. Nuɔth mi tɔt, palɛ mi tɔt wuni kɛ kui̱ tekädun. Wun mi cuɛ lɛl ti di cɛ lar ruɔ̱n ɛ wakä silent kɛ jɛ. Kɛ silent kua̱a̱cɛ, bä tekɛ wan gɔɔr. Cu wun mi cɛ lɛl ti di cuɛ yio̱w ti 100 dollar cuɛ cuɔt kä jiɛp ti kɛ kärɛ mi kɛ thil ram bil thok. Kɛ pi̱c ca lɛl ti di ca wä nyuuth nyɛr pan ma kuëë. A jɛ rial ëë cɛ cuɔt kä jiɛp ti kɛ kä jɛn ëë ci kɛn. Mɛn mëë cuɛ luny ni kä South Sudan kɛ mal. Yɛn nɛy diaal ci nyiɛkun thop ja̱a̱ŋ. Ikɛ kui̱ köö bia kuän jiäk a lɔr. Wuni lueek a rɔ. Kä mi tëëkɛ nɛy ti tekä future köö bikɛ nyiɛkiɛn bi kɛn a ka̱m ja̱a̱ŋ. Cuanɛ moc ka heartbroken wuni yɛn. Loc kɔŋ kɛn jiäk a lo̱k mɛ ca nyin Nuäärä nɛn kuɛn kɛ ja̱ŋ ɔ kiɛ bar. Lɔcdä nɔmɔ la wen gua̱a̱m mi kua̱c luɔt. Kɛ ko̱n na thɛr ëëdan mëë nakä gaat tia̱a̱n mëë bökɛ kɛ kɛ buɔ̱mni. Tëëkɛ nyɛ ja̱a̱n mi ci nɛy ri kɛm mi tekä Nairobi. Nyɛ ja̱a̱n ɛmɔ nɛy ruac 24/7 nhɔkä jɛ jiɛk. Mëë cuun ɛmɛ cuɛ tuɔɔk cua jiökni yɛ kalɛ wal. Ala ɣöö gat. Cua nyuɔ̱th nyɛr pan wä kui̱ ko̱ ɛn Nuäär. Kä jɛn ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ ti ŋuan go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ kuɛn ɛ Nuäärä. Kɛ ŋi̱ny ŋuan min ci kɛn ɛ nɛn Nuäärä. Kɛ ɣöö Nuäär thilɛ ram pɛɛr kɛ jɛ. Okay. Wuni yɛn. Luɔth ɛ yiëë kɛ luɔth ɛ buar. Kä Nuäär ja̱a̱nä kɛ mëë ca wä Nuäär la Nuäär kɛ ram ci wat ɛ näk. Ja̱a̱nä kɛ Nuäär. So nɔmɔ, duŋdi yɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ ɛmɛth yɛn gua̱a̱r diaal a kuɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ci loc kɔ tɛth kɔn Nuäär wuni yɛn. Ja̱ŋ cɛ te mi cɛ luŋ ni jɛ kä ji̱. Tëë thi̱n mɛ wä dee jɛ dɛny ni̱n wi̱c ji̱. Kä mi ci̱t kɛn mɛ ci Nuäär cɛ dee la. Nuäär jiɛk dhɔr yɛn ɛmɛ wuni yɛn. Ja̱ŋ ni ŋuan go̱o̱r kɛn ɣöö dee nɛy kɛ kuɛn tɛk kɔn Nuäär. Kɛ mi ŋi̱ny ŋuan mi kɛn nɛn ni. Duŋɛ Nuäär kulɛ tekɛ kɔm kä South Sudan. Ja̱ŋ diaal dee kɔn ɛ kuɛn thɛr ja̱ŋ dee kuɛn ɛ ja̱ŋ. Bia kulɛ wee kac kuath bia nɛn one day. Nɔmɔ messages ti luɔc.